Ӕвзонг зарӕггӕнӕг телеуынынадон проект Зарӕг-ы финалист, поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс Дзырды амонӕг Дзуццаты Тимур хуынд ӕрцыд Хакасимӕ. Ӕвзонг музыкант сыххӕст кӕндзӕн ӕртӕ зарӕджы. Уыдонӕй сӕ иу у зарӕг Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон. Патриотон зарӕг хъӕлдзӕг музыкӕимӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстимӕ популярон у республикӕйы цӕрджыты хсӕн ӕмӕ ма социалон хызӕгты дӕр. Абакъамӕ мӕ фӕхуыдтой дӕсӕмӕй цыппӕрдӕсӕм августмӕ. Хъуыддаджы бирӕ сӕры, сӕхи диаспора цӕнисмӕ уыдон уазджысты уыцы чемпионат. Сарӕзтой дыууӕ ӕхсӕзӕм августмӕ. Тимур зарӕг сыххӕст кӕндзӕн футболӕй чемпионаты фӕлгӕттӕн, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Абаканы, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уый цытӕн. Чемпионат сорганизаци кодта Хакасийы ирон диаспора. Уыдон Тимуры зарӕгмӕ байхъуыстой интернеты ӕмӕ сфӕнд кодтой йӕ фӕхонын. Клип мӕ исмӕ интернеты федтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ мӕм министерствомӕ рарвыстой писмо ӕмӕ фӕхуыдтой уырдӕм. Сӕххӕстгӕнджытӕн ӕртӕ дзурӕгы. Иу Джеудженис мӕ Ирыстонмӕ стъолмӕ хион, ӕмӕ иннӕ дӕтоджысты Я свободен ӕмӕ Севок. Ӕз уарзын дӕу мӕ Ирыстоны мӕ стъалы. Зарӕг Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд поэзи ӕмӕ прозӕйы телеуынынадон конкурс Зӕрдӕ финалмӕ. Зарӕгӕн ныхӕстӕ ныффыста проекты автортӕй сӕ иу, культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий, музыкӕтӕ композитор Тыбылты Леонид. Куыд курдиатджын ӕвзонг зарӕггӕнӕг, афтӕ Дзуццаты Тимуры адӕм базыдтой паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы проект Зарӕг-ы. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ уый активонӕй размӕ цӕуы музыкалон фӕндагыл ӕмӕ йын ныридӕгӕн дӕр ис хорз ӕнтыстытӕ. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнтысын архайд ӕмӕ Хакасийы Хуссар Ирыстоны аккагӕй цы равдиса, уый. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.